Diomongin. Tapi beta Masih hidup diomongin. Bang Komeng, ini betul nih. Beta lihat dengan beta punya mata kepala sendiri. Lagi gentayangan nyisir-nyisir begitu. Aduh, betul. Lagi lo kalau ngeliat gituan masa pinjem mata kepala orang lain, lu yang kagak-kagak aja. Ya bener pakai mata kepala lu sendiri. Tapi nggak bener, nggak ada. Lepasin ah. Emang gua penjahit. Ah, Kan bisa jadi Bang gentayangan. Kagak ada. Udah bubar, bubar, bubar. Segala orang udah meninggal diomongin. Punya mertua begitu. Ngopi nggak? Mana emang ada Bang? Ini babe. Orang di sini bisa bikin lagi kan? Iya kan? Iya nggak lo? Boleh, mau. Iya. Aduh, udah gede udah kerja lagi. Ya, kerja. Ya. Udah buruan ah. Beta punya sayur lengkap. Sayur ronde, sayur sop, semuanya ada di sini. Oke, bisa, Pak. Jam 3 sore ya? Oke, baik Pak. Kami antar ya Pak ya. Terima kasih. Astaga si Mamat, ngapain sih? Putri, aku kok kamu siram sih? Habis lu ngagetin gue, Mamat. Bercanda. Bercanda, bercanda. Tapi nggak bisa, gue ketakutan nih. Kan ada aku kalau kamu takut. Nggak sedih gue, Mat, lu yang iniin gue. Tapi aku sudi nolong kamu. Mamat, gitu ya. Awas lo ya, lo kayak gini lagi, nakut-nakutin gue lagi. Gue bilangin si bos opa. Aduh, Putri. Biarin lo dipecat. Aduh, Putri. Please. Ada apa ini? Ada apa? Itu, opa bos. Si Mamat. Kenapa Mamat? Nakut-nakutin aku. Oh, ini apaan sih pegang-pegang saya? Ngikutin dia, Bos. Ngikutin, ngikutin. Sana, dapur sana. Dapur, Opa Bos. Bikinin saya kopi. Bikinin Opa Bos kopi. Iya. Ya, Opa Bos. Sana. Sana. Orang gimana Ya opa bos tuh sih? bener-bener. Opa bos capek ya? Iya. Putri pijitin ya. Malam itu, aduh si Komeng bawa ambulan ngebut. Saya jungkir balik. Ya ampun. Si Komeng. Badan saya pada remuk. Iya ya, Putri pijitin opa bos ya. Enak opa? Enak banget. Duh, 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 opa, opa. Putri kebelet pipis. Putri toilet sebentar ya opa ya. Ya, ntar balik lagi ya. Iya opa, bentar ya. Ya, yang cepet. Aduh, untung ada si Putri yang perhatian sama saya. Cepet sih pipisnya. Kamu itu emang perhatian sama saya, Put, Put. Semenjak istri saya, udah nggak usah dirapiin. Ya. Sejak kapan kamu pakai batu cincin? Tumben. Lah, ini kayak jahe. Hah! Saya kira kamu itu si Putri. Ngapain kamu ikut-ikutan mijit saya? Serang! Iya, Pak Bos. Iya, dipanggil enggak juga balik lagi ke sini. Mamat, Mamat. Aduh, tambah pegel badan saya. Belum dihidupin nih komedi puter. Ini sayur, komedi putar bagaimana? Sayur. Pulangin nih. Gue subuh ketelatan mulu. Ini kan tua masjid, Bang. Punya musola kan. Ibu kan ini mah. Bang, kami ini beta punya ini buat jualan sayur-sayur begitu biar terang, biar jelas. Enak aja. Lo nggak usah teriak-teriak. Lu liwat aja udah bau kangkung. Ibu-ibu udah paham. Ya. Oh, udah bau kangkung. Ah. Jangan begitu, ini orang jualan dong, jualan sayur mayur biar sehat semua. Begitu. Sehat mah gajian, baru Ya, sehat. itu Ya kan? iya. Udah jalan ah. Ngapain sih ngobrol sama kang sayur? Iya, nggak berguna, Bang. Beneran, Bang. Lu takut apa nafsu? Main pegang-pegang aja. Ya kalau dia nyomot saya bagaimana lah, Abang mah gede enak. Lah nggak mungkin setan demen sama kuaci. Lu gimana? Bu, orang udah meninggal, udah. Masa iya hidup lagi? Ah, macem-macem aja. Tapi serem betul, ih ngeri. Ngeri dari mana? Banget, Bang. Setan, Bang. Ini setan orang. Orang udah meninggal nggak jadi setan. Setan mah bagiannya setan lagi. Ini jadi apa? Ngomong orang udah meninggal diomongin. Tapi beta Masih hidup diomongin. Bang Komeng, ini betul nih, beta lihat dengan beta punya mata kepala sendiri. Lagi gentayangan nyisir-nyisir begitu. Aduh, betul. Lagi lo kalau ngelihat gituan masa pinjem mata sama kepala orang lain, lu yang kagak-kagak aja. Ya bener pakai mata kepala lu sendiri. Tapi nggak bener, nggak ada. Lepasin ah. Emang gua penjahit. Ah, Kan bisa jadi Bang gentayangan. kagak ada. Udah bubar, bubar, bubar. Segala orang udah meninggal diomongin. Ya, makasih ya. Udah belanja. Bohong amat romanya. Nah, itu udah deket. Dan kita jalan udah 1 kilo, udah dekat-dekat deket mulu. Lagi khawatir aja nih, lu khawatir jauhnya apa khawatir ambulannya hilang? Ya khawatir ambulannya lah, aman apa kagak? Ambulan mah nggak bakalan. Nggak bakalan hilang bener. Enggak. Tuh, lihat tuh. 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 Shh, shh. Oh. Ah. Tuh lihat. Ya kan? Ah. Galak di rantai, udah kayak kebo. Loh, biar nggak hilang, lo kan khawatirin hilang. Ini mah lebih dari aman, Bang. Awas ngegonggong. Awas, awas. Emang ada anjing? Ya nggak ada, kan biasa yang di rantai. Gitu. Lebih dari aman, siapa yang mau ngebobol kayak begini? Masalah nih. Apa lagi? Kuncinya. Nyimpennya di mana emang? Di bank. Di bank. Lu nyari kunci. Ngapa emang sih? Kepegang dongkrak. Itu kunci. Bukan. Kunci mobil. Kuncinya gimana? Banyak emang kuncinya? Banyak. Ada berapa? Kemarin gue salah bawa. Kunci apa? Matematik. Kuncinya gede apa kecil sih, Bang? Gede. Tadinya kecil, gue rawat. Belah sono. Hmm? Adanya belah kanan tadi ya? Belah pinggir. Belah pinggir mah rambut. Nah, ini nih. Tuh. Oh, iya, siap. Nah. Buka. Ini jangan kan anu. Apa? Maling juga ogah-ogahan, siapa yang mau nyolong mobil? Kecuali tiangnya. Tiangnya buat apaan? Udah naik. Kita berangkat. Shh, main kebat-kebut aja. Menu-menuin mobil ambulan gua aja lo. Wah, setirnya nggak ada dong. Salah. Oh. Salah, naik belakang. Alhamdulillah. Ah, berangkat. Apa ini? Nyalain lah, Bang. Bang. Aduh. Nyalain lah. Masa iya lah gak hidup? Ah, spionnya kali. Spion. Bannya nih tetanus. Waduh, tetanus. Ayo sini. Turun. Orang udah beranjak harusnya kita jalan. Mau jalan-jalan lah orang mesinnya nggak hidup. Kita kasih tahu sama yang lain lagi, udah selesai nganter mayat. Lo starter. Starter. Tak kalau kata gue starter, starter. Yang tinggal muter-muter doang kan? Iya. Starter. Starter. Sono. Pencet satu. Iya, tar. Kalau kata gue starter, starter. Jangan masukin giginya. Beres dah. Jangan dikit, banyakan ininya bumbunya nih. Starter, starter. Mati jangan-jangan nih. Starter. Wah. Pules. Gua kata kalau malam jangan nonton film koboi. Jadi aja ngantuk. Heh. Bangun! Minta dari mana lo? Gua! Ada setan. Setan dari mana? Tadi ada setan. Setan mana lo? Abang juga melihat sih. Lihat dari mana? Juga saya gero-geroin abang, saya teriak-teriakin. Nggak ada. Deh, udah bisa sekarang. Dokter. Iya. Udah sono. Udah ke sono. Tadi suruh starter. Pindah, pindah. Pelin-pelan banget nih. Lu yang pelin-pelan. Starternya nggak bisa lu. Salah aja. Udah sono. Kalau jadi kenek mah. Iya. Makanya belajar nyupir. Iya. Ayo nyancrang. Nyupir ya bisa nyupir mah. Tinggal injak gas. Masalahnya kan kagak nyampe. Ganjel kayak balok. Di balok mungkin yang tinggi. Berisik. Di jalan. Ya, ya makan. Mandi dulu kayak yang udah mandi aja. Tadi kita capek.